El simple hecho de ver cómo un parásito transformó a unos animales adorables en seres que dan mucho miedo nos hace pensar todo lo que este mundo nos está escondiendo. En el canal ya puedes encontrar varios videos donde toco temas como ¿qué es realmente un natural hábitat? E incluso está la primera parte donde te mostré los diferentes sonidos que cada una de estas criaturas producen. Sin embargo, en los últimos meses, en diferentes foros de internet donde se tratan temas de igual importancia como este, empezaron a subir más sonidos, lo que implicó que realice este video de la segunda parte de los sonidos que producen estos animales. Cabe destacar que muchos de ellos no sé si son reales, pero vale la pena ponerlos ya que nos hacen imaginar de cómo realmente pueden llegar a producir los sonidos estos animales. O incluso estos deben estar sufriendo y nos quieren decir algo. Sean todos bienvenidos a un Natural Hábitat, los sonidos que producen los animales. Parte número 2. Claramente debemos agradecer a esos científicos que fueron capaces de acercarse a ese hábitat tan innatural, haciéndonos pensar la idea de cómo es acercarse a estos animales. Por mi parte espero que este sea el último video donde te muestre estos sonidos. No es que no quiera mantenerlos informados, sino que esto me da mucho miedo. Ahora me gustaría que me dejes un comentario al respecto de qué opinas de estos sonidos. Sin más que agregar, me despido y nos escucharemos en la próxima. Chau chau.